Panibag nga oras! Kumusta mga ka-chika? May samay alawas iti naglabas ket sigurado nga namis yumanen ti chikahan tayo. Tatay daran ko kada kayo tinadumado mga chika ditoy ka Inukwan. Pagadalan ang Divine Word College of Bigan nakasaganan para ti umay pa nagbibisita dagiti the Philippine Accrediting Association of Schools, Colleges, and Universities inton August 5 iti daytoy atawen. Tidamag manipot ti ka-chika tayo ani Ryan Lazo. No may palagip iti napalabas, iti year 1964, iti Divine Word College of Bigan ket adan itinagan nga Kolehyo de Immaculada Concepcion. Sakbay iti dayto iti nasao pagadalan ket may sa seminaryo iti year 1822, nga mangbukbukel dagiti estudyante agbalin apadi. Dayto yung seminaryo kolehyo ket eksklusibo lang para kadagiti lalaki. Ngayon iti year 1966, dayto yung pagadalan ket naluktan para kadagiti babae kas panagpalawak ken panagpadakil iti nasao nga pagadalan. Mainag iti dayto eh. Inton sumaroon na bulan August 5 ket may sayang kat iti second level of accreditation sa J. Divine Word College of Bigan nga indalwan dagiti accreditors, ti Philippine Accrediting Association of Schools, Colleges, and Universities. Mainayag ti pinagumay dagiti accreditors. Expectarin iti Dean of Academic Affairs ani Mr. Francis Encarnacion nga agbalin nga nabalag iti umadani nga accreditation. Ket iti daytoy maangay iti evaluation ti eskwelaan kas iti faculty, library, ken laboratories. Tapno may paiti na shot nga edukasyon kadagiti estudyante ti Divine Word College of Bigan. Para iti telechika, Ryan Lazo.